Kan dam ṭha hna maw? March ni 12 thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Tuzaan lei kan ruah ding pawl he atu lio Chinram Laitlang ralkap thazaang lak kong he pehtlai in Mizoram ah ummi mino an tlai hna lai maw tlai lo timi kha mipi lungthin a vaivuan ngai i mah mipi nih theih nan duhmi Mizoram ah Lai mino, Chin mino ai dawrmi hna le a zammi hna hi lak an si te lai maw, an tlaih hna lai maw timi kha theih nan duhmi a si. Mah kong he pehtlai in Kalay in CNFA a simi ralbawi pakhat Pu Solomon Thang Ding nih tuzing a chimmi kong he pehtlai in mipi sinah hrilhfiahnak kan tuah lai. Cun kan zoh ṭhan te dingmi cu CDF Hakha ralkap cheukhat nih pastor le mino fong in an tuk hna i an hremmi hna kong he pehtlai in ngaihthiam an hal cang hna kong thawngpang kan theih i mah kong he mipi zong nih theih a herhmi si i ralkap zong nih theih a herhmi si caah civilian or mipi fung an tukmi hna le kei ah tlaih in an cungah a herh lo ah maw kan ti la maw aw a herh ruangah maw dantatnak an pekmi hna kong he pehtlai in mipi lei siseh ralkap lei siseh kap hnih in zohchih in thil kha fianternak kan van tuah lai. Cun Falam peng kahdohnak ah sac ralhrang a thar i an thahmi hna le zei ka ti la sac ralhrang an hliammi kong pawl kha fianternak le mipi sinah thanh khawh kan fianternak van tuah pah i mipi sinah thanh khawh kan i zuam lai i Falam peng kan dirhmun zong kha langhter khawh kan i zuam lai. Cu kong he pehtlai i a tanglei ah TNLA le ṭangṭi phu nih Wengwa sakhan an lak. Sac ralkap 60 leng an thi i meithal zun 40 an lak chih timi kha thawngpang kan theih. TNLA si lo sorry KNLA TNLA cu sac ralhrang he remdaihnak ser cangmi an si i annih cu an si ṭhan lo i KNLA phu kha an si. Le thil sining kha tanglei kan van zoh te hna lai. Le tuzaan le kan ruah ding pawl hi atu lio Chin mipi nih theih nan duh ngaimi le biapi ngaimi thawngpang pawl kha si caah dusa tein chim khawh kan i zuam lai i lungsau tein ngaih khawh zong van zuam ve timi kha mipi sinah van chim chih ka duh i thawngpang chung kan luh hlan ah ka chim tawn bantukin atu tiang kan YouTube channel subscribe tuahnak in thazaang na kan pek ve lo ahcun subscribe tuahnak in thazaang rak kan pek ve timi zong kha sawmchih van i duh hna. A si ahcun tanglei ah Pu Solomon Thang Ding bia a chim ning tein kai pal sual tiah a rel in ka van rel piak hna lai i hrifian a keimah nih ka van ngei ṭhan te lai. Tulio Chinram hmunkhat ah a khawngsing phun i maw Mizoram i a zammi zong kan au hna lai tiah Pu Solomon nih a chim. Mizoram ah a zammi le ralkap lu duh loin a tlimi zong kan au ṭhan hna lai tiah Pu Solomon nih a chim timi kha mipi khawngsing phun in ka hei ka van tar i Pu Solomon cu nan fiannak dingah Ralbawi Solomon Thang Ding ti a min a thang ngaimi a min lar takmi CNFA ahcun bochan mi pakhat zong kha a si. Le amah chim ning tein tanglei ka van zoh hna lai i tulio Chinram hmunkhat ah ralkap tla ding in an rawt hna timi a um hnu ah Chinlung media he biaruahnak ah biaruahnak an ngei. CNA ralbawi Pu Solomon Thang Ding nih cun CNA an timi zawn ah hin F lei tu khi an i khi a si deuh cang. F timi cu Chin National Front an si. N timi cu Chin National Army an si. Atu khi Chin National Plus N ah khin a kop timi kha van langhter chih ka duh i a sinak hin ṭha tein hngalh hnu lawngah a min a min van langhter i ṭial chih zong kha ṭha tein ka ruah. Le ka van pe lai. CNA ralbawi, CNFA ralbawi Pu Solomon Thang Ding nih cun a zam hi hna hi leiba an ngei. Mizoram i a zammi zong kan au hna lai tiah kum thong hnih le kum 26 March ni 12 ah a chim. Tuzing ah a chim si mu. Chinland government nih biakhiahnak biakhiahmi khuakip in ralkap lak ding timi an kalpi cuahmah. Mi cheukhat cu ram caah kaa pe lai tiin a lutmi an um lioah cheukhat cu nulepa nih an zamter hna caah ralkap thazaang an i chap kho lai maw? Hi pawl hin tah hremnak pek an si lai maw tiah biahalnak an tuah. Chinlung media nih tuzing ah an tuahmi si. Bia biahalnak an tuahmi kong he pehtlai in Pu Solomon Thang Ding nih a lehmi hna kha kan van zoh ṭhan hna lai i CNA ralbawi Solomon Thang Ding nih cun a zammi le rian rianṭuan a duh lomi chungkhar hna cu ram ṭhat tikah sangkhat te ah kan chia te hna lai. Khuapi khuapi sicun khuapi ah khuate sicun khuate ah hi hna chung hi miphun caah ram caah a ṭuan duh lo i a zammi miphun an si tiah sangbawt singbawt an ti cu ca ti paoh kan tar lan ti duhnak kan tar lai i an chan chung an um lai ti kha chim duhnak a si. Le ka hi amah chimmi kong he pehtlai in ka van pe te lai. Mizoram ah a phan ciami a phan cia nan tam ko lai. Kei ka theih ning ah India i lam rianṭuanmi hna khi India dothlennak tuah lio ah dothlennak tuah a duh lomi miphun an si. An rianṭuanmi khi innsak le lamṭuan lawng a si ko. Hi a zammi hna chungkhar rian a ṭuan duh lomi, zeihmanh ai tel duh lomi cu sang kan pek, sang kan pek hna lai. Hi hna hi an sang min ah miphun le ram caah ṭuan a duh lomi sang tiah an si lai. A zammi hi leiba an ngei peng ko. An chan chung ralkap ṭuan nga lo kum thum, kum thum kha an ṭuan ko lai. Mizoram zammi zong kan auh dih hna lai. Anmah te a rami zong an um tiah a chim. Le ka zawn he Pu Solomon bia chimmi te chungah khan a dang ka van chim hlan ah Mizoram ah a zammi le ai dawrmi a ti duhnak kha a zam ciami si loin cu hlan a zam ciami si loin a thar in order an chuah hnu in a zammi le an fale an tliktermi hna kong he pehtlai a chim duhmi si rua tiin ka ruah i a si ah ten Pu Solomon bia chimmi hi The Chinland Information nih tah zeitindah na hmu timi kha mipi lei i biahalnak van um ve lai caah Pu Solomon Thang Ding CNFA kan pu pakhat nih a chimmi zawn te ah hin keimah ka hmuh ning ahcun ka pom. Ka pom ti tikah zeidang kha si loin mino an tlaihmi hna kong he pehtlai in ram ca a dang an ṭuan cio ko i i pek khawh i i ap khawh i ram ca rian ka ṭuan ve lai ti khawh ahcun a ṭha. Cu ve bantukin atutan a van chimmi chungah Hmailei ah rian ṭuan duh lo i a zammi hna cu kan ram a ṭhat tikah a ti duhnak khi si. Kan ram a ṭhat tikah sang dang ah kan chiah hna lai i sang pakhat ah kan umter hna lai i miphun le ram ca dothlennak ah aa tel duh lomi an ra si. Kan ram ah dothlennak thisen pek in kan ra tuah lio ah aa tel duh lomi an si timi kha Pu Solomon Thang Ding nih kan tuah te lai timi kha si. Le chim ka van duhmi cu Pu Solomon bia chimmi zawn te hi ruah ahcun a dik ko tiin ka ruah. Zeiruang dah a dik ti ahcun mino tampi chungkhar sahlawh a ngei ve komi, nu le pa a ngei ve komi tampi ram ram caah nunnak an pek cuahmah lio le ram ca an pek lio i kan ram le kan miphun nih a herh cuahmah lio ah an zam ve tikah hmailei ah midang nih thisen pek cia in ṭuanmi, midang nih chawva pek cia in ṭuanmi, midang nih nunnak le kutke pek cia in ṭuanmi ram ah van kir i nuam in khua van sak zong kha minung sinak in cun nizak ding zong a si. Chinmi cu ka chim tawn bantukin ram hin ṭha ṭhin kan rak ngei bal lo. A donghnak ah miphun dang ram in kan zam kan zam le atu tiang ralzam kan si ko hi. Pathian nih kan ram a kan pek. Chinram Chinmi nih ram an ngei lo hin tiah kan ti i Pathian nih Chinram a kan pek. A kan pekmi kan Chinram cia lila hmanh sersiam kan fuam hna lo i kan zam tak tikah ruah lo awk a ṭha lo. Kan pu le hi tuak hna law kum 30 leng ti ram caah an ra tuar cang. Atu tiangah atu tiangah mipi nih buainak kan ser peng hna. Atu tiang thazaang Chin mipi nih kan duh ning kan chuah lo. Chin mipi nih kan duh ning kan dirkam hna lo. Thlacamnak in kan ti, ralkap tha zong ṭhawnter un an ti. Atu ah ralkap tha zong ṭhawnter an ti. An ti mi an kalpi, an kalpi bakin Chin mipi nih ral kan zam pa kan phunzai. Ralbawi tampi zei ka ti la nuhrin covo an bur an ti. Dothlennak a kalpi mi kan si. Atu ah democracy ngaingai tangah kan um rih lo i federal tang ngaingai kan um lo. USA he hna kan tahchun hna, US ralbawi hna kan tahchun. Cun Donald Trump hna Pu Zing Cung kan hei tahchun. Cun Meng Aung Hlaing le Pu Zing Cung hna kan hei tahchun hna. Kanmah kan pal ting ka hmuhmi a si. Atu tan Pu Solomon bia chimmi kei hlonh awk a um ngaingai in ka thei lo i ka ṭan tuk ruangah si lem loin a herh kan Chinram a herh caah kan pu le nih hin tluk tiang bia an chimmi si ko. Mipi le zong nih an bia he lak zia thiam le ngei pe zia thiam le aw kan nih zong hin kan pu le he an maw ti lo hin teh mino tampi nih Annih cu kum 30 le kum 8 leng ram le miphun cang ramtang an rak um cang. Atu tiang a kan ṭuanpiak cang. Kan pu le tampi hi an ba cang. Pu Solomon Thang Ding hei ti. Cun a pu Ṭhat ti pawl a dangdang Pu Zing Cung ti pawl an ba cang an kumkhua nih a pek ti lo. Mino tampi nih pei kan ram ca rian kan ṭuan hau cang hi kanmah pe kan pek a hau cang hi zam a zam ngam ding kan si lo hin teh. Kan ngei ciami kan ram hi kanmah nih pei kan sersiam hau cang hi kan pu le tuarnak vialte kanmah nih pei kan chan cang hna hau hi ti caan tu khi a si. Cheukhat nih cun ka si lo nu le pa he fale he biatak te bak in Pu Solomon Thang Ding te pawl kan mawhchiat hna, Zing Pu Zing Cung kan mawhchiat, CNF CNA kan mawhchiat hna, CDF hruaitu hna kan mawhchiat hna. An rian tu kanmah nih kan chawn hna ding a si. Anmah he i, i kawm in ram le miphun caah rian kan ṭuan caan a si cang tiin khuanu khuapa zong kan lung a fim i mino tampi zong kan lung a fim ahcun kan ram hi a rau hlan ah kan sersiam ko lai kan tei ko lai. Atu tam bantuk in kan zam peng kan zam peng ahcun zam timi nih zam timi hi a dih lo. Vawlei cung zong siseh zam thlu vawlei cungah zam thlu awk a ṭha lo. Kan zam kan zam mi kan zamnak in kir ṭhan peng kan hau. Mino tampi zong tu ah Mizoram ah an zam hna. Rian a um lo tikah cawmtu a ngei lomi cu khua le ram ah kir caan a phan te lai. Nan kir ṭhan tikah ralkap nan luh ti ahcun nan tlai tuk cang lai. Tahchunhnak ah bo ngei duh ah ralkap nan tla lai ka tinak si lo i sen ngei duh ah rent ngei duh ah nan tla lai ka tinak si lo. Tahchunhnak ah rent ngei duh le bo ngei duh hna ralkap tlak a duhmi na si sual ahcun atu te hin lut cia. Na zamnak in na kir ṭhan hnu na lu ah kha cu bo na ngei ti lo, sen na ngei ti lo, sen le bo ca ka chim duhnak si loin tahchun ah nanmah lei kap nan ruahnak hna ah aa telmi a si sual ah cu ka ti duhnak kha si. Le chim ka van duhmi cu atutan ah Laitlang tampi ah Chinram tampi ah mino tampi hi an tlaih hna lai i an au hna lai. Khakha cu MOD, MOD Ministry of Defense telnak theipinak siseh Chinland Council pi nih theipinak in order chuah cangmi a si i CNA nih order chuahmi si lo CDF nih order an chuahmi si lo council pi nih a chuahmi si caah hin cu an kalpi thluahmah cang lai i Laitlang ah ummi lawng tlaih si loin Mizoram ah a ummi zong hi a caan a phak tik ahcun a herh bak ahcun tlaih dih nan si lai timi kha or ramca rianṭuan ding au ṭhan ding nan si lai timi kha Pu Solomon Thang Ding nih tuzing ah Vaurawng Chinlong media ah official tein Chin mipi sinah thanmi le a chimmi kha si timi kha tuzang le ah va langhter ka duhmi a si. The Chinland Information nih Chin mipi kan mawhchiat hna lo. Zei si poah ah ramca dothlennak tuahmi kan si. Mipi lei an si ah ralkap lei an si ah kap hnih in zoh chih peng a hau i ralkap hin zei ruang dah an ṭuan? CNA zei ruang dah a um? CDF zei ruang dah an um? Hriam zei ruang dah an tlaih timi ṭha te kan tuak a hau. Kan ram nih pei her cu, kan mipi nih cu pei an her cu. Pathian a kan pek ciami kan ram hi kanmah nih kan sersiam lo ahcun aho nih dah kan sersiam piak lai? Nizak ding ka si. Ram a ngei ko bu i miphun dang ram ah a zam pengmi Chin miphun si zong hi nizak ding a si timi kha kan thinlung zong kan ruat chih a hau. Laimi tampi, Chinmi tampi cu atu ah zai kan phun zai. Ram ngei ko bu i kan ngei ciami inn le lo kan sersiam fuam lo. Kan ngei ciami kan ram thisen kan ram caah nunnak pek le cam pek kan ngam lo. Timi kha Pu Solomon Thang Ding ti pawl le kan pu le ralbawi hna nih an chim duhmi le an kal ah mipi sinah tuzing ah Chinlung media a than duhmi kha si. Fuat Chin mipi fuatnak ding ca chimmi si lo. Hmailei ah sang dang tein kan umter hna lai timi zong kha a lungthin tak si lai tiin ka ruat lo. Kan ram le kan miphun nih ralkap mino kan herh tuk cang timi kha Pu Solomon Thang Ding nih a chim duhmi tu kha si i Chin mipi nih Pu Solomon bia chim zong kha fuatnak le a chiatnak ra lak piak hlah u. Tuzan The Chinland Information page zongah fiang do tein chim kho le langhter kho kan i zuam te lai timi kha van chim chih ka duhmi a si. Zei si poah Pu Solomon Thang Ding bia chim ning in cun Mizoram ah ummi mino zong nan luat hlei la lo. A caan um lio te han nanmah te kir la a ṭha deuh mi lai ti zong kha tuzang le The Chinland Information nih ca chi le chim ka van duhmi si. Anyway, atutan ka chimmi kong he pehtlai in Pu Solomon ṭannak um lo, mipi le zong ṭan hlei um lo, kap hnih zo chin thil sining Pu Solomon chim duhmi kha ka van hrifiami le ka langhtermi a si timi timi he pehtlai in CNA nih Mizoram mino an tlaih hna lai timi kong he pehtlai in ka chim khawh tawk cu siseh law a dang chungah kan lut rih hna lai. Alright. A pahnihnak cu CDF Hakha ralkap cheukhat nih pastor le mino fung in an tuk an tukmi hna kongah ngaithiam an hal cang hna kong kha online chungah tuzing i a van lar ngai i Mah kong he pehtlai in The Chinland Information a ka halmi tete zong nan um i ka mit in ka hmuhmi a si lo caah ka leh khomi hna cu ka thei lo timi kha zan zan ah ka leh hna. The Chinland Information page ah le thil sining a tanglei kan zoh tu hna lai. Chinram Hakha peng chungah hrambunh in paoh dothlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmah mi Chinram cozah chungtel CDF Hakha ralkap cheukhat nih an check ah a tlungkalmi pastor le mino cheukhat fung i an tukmi hna cungah ngaithiam an hal cang hna i kaphnih karlak remdaihnak an ser kong Chinland Defense Force Hakha nih nihin March ni 12 ah phungning tein an thanh. An pehchanmi thil sining a hngalmi tualchung mi nih tualchung mi pakhat nih cun March ni 7 ah khan Hakha Farrawn khuami Pastor Dar Hmung nih Reverend a hmumi lawmpi dingah mino cheukhat an kal. An kal lei ah CDF Hakha check gate a hngaktu cheukhat nih fung in an tuk hna hi a si tiah an langhter. An pehchanmi CDF Hakha nih an thanhmi ahcun kum 2026 March ni 7 ah CDF Hakha check gate hmunkhat ah gate hngaktu nih an tlung an tlun an tlungkalmi mino a tlungkalmi mino an ti duhnak a si. A tlungkalmi mino 13 voi hnih cio le mino voi thum voi khat cio fung in an tukmi hna kongah kaphnih in tonnak kan ngei. Phung ning loin fung in kan i tuk hna caah kan pal kan ngaithiam u tiah nawlnak kan tuah hna. A tuartu lei nih mah le mah karlak ah hi bantuk Hi bantuk a caan cu kan ngaih a chia ngaingai. Hmailei ralrinnak le midang nih an tawn ve nak an an tawn ve lonak hna ah cang ko seh law tiah a kan leh. Kuttlaihnak le thlacam thlacamṭinak he remdaihnak ser a si cang. CDF Hakha cu ram le miphun luatnak ca dirmi kha ka rel ti lo. Le zeidah chim ka van duh tiah cu mah atutan ka van langhtermi hi tukvel kong ka van langhtermi kong he pehtlai in a ṭial hmasa tu hin Salai William a si in ka theih. Le Salai William nih a ṭialmi kha keimah nih ka khualtlawnnak in ka rak hmu ve i a puai ngai ka rak ti. Le cheukhat nih mah kong he pehtlai in reaction comment an tuah i bia an chim i an page ti pawl an thlah cio. Le Salai William kha a dik lo tiin a page na khan tar i bia bia holnak zong in Salai William catial mi a dik lo ti phun i a dodal mi tete an um. Le thil sining ngai ngai hin zeidah si hna timi ka theih ka duh ngai ve i The Chinland Information ka tlun ka khualtlawn ka tlung i ka tlun tlung pal ah online chung van lo mi cu a dik mi cu a ra si. Hakha Stadium nih an tuk ve ko hna i an tuk ve mi hna kong he pehtlai in kan pal ti ngaithiam an hal an hal hna timi kha chim mipi sinah an langhter le ka hmu ve. Le keimah nih comment ka pek ve mi hna cu mipi sinah nan an cawlcang ning kan mipi ralkap nih mipi an mipi cung an cawlcang ning hi online chung kai hlah sehlaw ngaithiamnak kam hnik la i hal hi um hna maw timi kha comment ka van ṭial ve i an ka tha ding maw keimah kha comment ah. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun hei bantuk tete hin palh sual timi hi chim ca a ol te. Mirang holh nih I'm sorry, sorry, pardon me timi apologize timi bia halnak ngaithiam halnak pawl khi cu a ol te. Asinain thil pakhat fate kan tuah hnu ahcun atu lio cu media chan si online chuah lang peng caah kan ralkap kan si ah kan ralring ve a hau. Cu ve bantuk i a fak tuk lomi thil ah hin cun mipi zong nih kan ralkap hna zong an thil tuahmi he anmah he private i tawn ko i i chawnbiak hnu i an duh lo i cuti ka cung an tuah nan tuahmi hi a ṭha lo mah bantuk thil cu ka tuah piak ti hlah u zei ruang dah nan tuah mah kong he ngaithiam rak kan hal lo ram ram le miphun ca rianṭuanmi kan si nan ti lo maw tiin ṭha tein mipi le le ralkap nan a tong i Kaphning karlak ah mah bantuk kong he pehtlai in a daihnak a chuah lo i ramdaihnak a kal lo ahcun media sinah chim khawh a si. Public in langhter khawh a si. Asinain atu lio kan Laimi cu thil fate pakhat a cangmi khi kaupi ah kan kalpi. Kan ralkap hna zeitindah an thang kan chiat khawh hna lai, zeitindah kan mawhchiat khawh hna lai timi tete kha Laimi tampi nih kan lungthin ah kan chia ve. Pakhat pahnih nih CNA kan fur ruangah, CDF kan fur ruangah, Chinland Council kan fur ruangah mah bantuk tete i thil fa tete zong nganpi ah a kalpi mi le a chuahmi tete kan um caah zei si poah ah ralkap lei kan si zongah kan rianṭuan ning hi kan fimkhur a hau i cu ve bantuk in mipi lei kan si zongah kan rianṭuan ning hi kan fimkhur a hau. Kanmah le kanmah kan mual kan i phau pengmi le kanmah le kanmah kan i soisel le kan i dodal pengmi cu kan ngol hrimhrim a hau. Atu lio kan dirhmun zong nih a kan pe lo. Ralkap lei si ah mipi lei si ah ralkap zong nih mipi ca rian kan ṭuan timi hi thei hna usih law an nem khawh chung nem in mipi caah hin kei ah cu kei hrimhrim ah cu cawlcang hna usih timi kha chim ka van duhmi a si. A pawinak cu The Chinland Information khual ka tlawn caan ah kei ah mipi harnak an tonmi ka mit in ka hmu bal lo caah a ṭha ngai. Keimah bantuk ka hmu bal lo, ka tong bal fawn lo. Le chim ka duhmi cu hi bantuk thil tete hin cu a ṭhatnak tu in kam hning lei ruat hna usih law ralkap lei zong nan pal ahcun mipi sinah ah hin zong kan pal sualmi si rak kan ngaithiam u timi kha atu tiang Hakha CDF nih statement cathanh an chuahmi chungah an langhter bantuk in ralkap dang zong nih i cawn ve hna usih law mipi zong nih ralkap nih ngaithiam ṭha tein hal cangmi kha cu ngaithiam kho zuam hna usih. Dothlennak kan tuah lio si caah ralkap mipi ralkap zong a thin tawimi tampi kei a hangmi an um ve. Cu ve bantuk mipi lei zong a thin tawimi le keimah timi khualtlawngmi tampi an um ve caah i hmu thiam lonak tete hmun dang ka dang um peng tawn. Mah kong he pehtlai i theihthiamnak le i hmuhthiamnak chuak ko seh timi kha hmailei ahcun The Chinland Information nih tuzan lei ah van langhter le chim ka van duhmi a si. Mipi lei ṭan hlei um lo, ralkap lei ṭan hlei um lo mah kong ah hin Hakha CDF ka ṭan hlei lo, mipi lei kan ṭan hlei hna lo. Kam hning kan lak he a ṭhatnak in hmailei ahcun i kalpi kho seh law i hmu thiam hna usih timi kha chim kan van duhmi tu a si. Alright, a si ahcun a dang kan lut ṭhan hna lai. Falam peng ah web troll nih thiltom a thlakmi a kawltu sac ralkap an kah hna i minung pakhat a thi. Pahnih hliam an tuar timi thawngpang ṭha kan theih. Lai thil sining hi mipi nan fian donak ding caah a rel tawn ka van rel piak hna lai i Chinram Falam, Falam khuapi lak ṭhan dingah rallam a sial i Sumhrang khua pawng ah umhmun a khuarmi sac ralkap pawl cu nihin March ni 11 ah nizan ah cangmi si mu. Sac ralkap nih Web 12, Web 12 vanlawng in thiltom a thlak hna i an kawl cuahmah lio ah Chin hriamtlai phukomh nih 122 mm hriamngan rocket in an kah hna caah sac ralkap pakhat hmunril ah a thi kong ralhmai thonglaknak hrampi sinin kan theih. Ralhmai thonglaknak hrampi pakhat nih cun nihin ah sac ralkap nih Wave 12 in thiltom an thlak hna i cu chungah tawmkhat cu thingkung cungah a tang. Thiltom a kawl liomi sac ralkap pawl cu Chin hriamtlai phukomh nih 122 mm hriamngan rocket pahnih in kan kah hna caah sac ralkap ralkap section commander pahnih nih hliamhma fak ngai in an tuar i hmunril ah pakhat a thi. Cu hnu ah sac ralkap pawl nih RPG le drone pawl in kahdohnak an tuah ve. Nain Bawipa thawng in kan him timi kha thawngpang kan theih khawh tawk si. Leika zong zeidah van langhter ka duh ti ahcun Falam peng hin kahdohnak hi tu atu nizan tini hrawng cu tlawmpal a van dai. Le a rauh hlan ah kahdohnak hi a van fak ṭhan lai tiin ka ruah. A van ruah ka ruah ti tikah a cang te ding kha si. Le chim ka duhmi cu kan ralkap hna hi an tha zong a dor lo. Ruah ni nak in an cak. Mipi tu nih dirkam zia thiam hna usih law mipi le ralkap zeitindah kan dothlennak ah hin hmunkhat te rian kan ṭuanṭi khawh lai i pakhat le pakhat hmaipanh te rian kan ṭuanṭi khawh lai i kan i back up khawh lai i kan herhmi cio in supply or back up kan i tuah khawh cio lai timi zong kha kan thinlung ah chia hna usih law atu lio tlaihkhihnak tete a van chuah tikah mipi lei zong a lungrawkmi tampi nan um. Zei si paoh ah dothlennak cu pei kan tuah cu mipi nan duh ning in dothlennak kan tuah lio ahcun thil hi a kal dih kho ve la lo i cu ve bantukin ralkap zong nan duh ning in mipi lei in thil an tuah dih kho ve la lo. Chim duhmi cu a karlak ah ummi cu theithiamnak le i hmuthiamnak le hriam kan tlaichan le dothlennak kan tuah chan mipi kan si ah ralkap kan si ah thei bu tein kam hning karlak kap khalei nih i theihthiam lo caan le i hmuhthiam lo caan ah kap khalei nih theithiam khawh le hmuthiam khawh tu i zuam hna usih law thil pakhat a can sual tikah pakhat le pakhat fak tuk i i mawhchiat hlan ah khuaruat hmasa hna usih law i theihthiamnak he dothlennak he a dong tiang kalṭi hna usih. Kan ral hi Pathian nih a rem ti ko ah kan tai ko lai timi kha tuzang le van chim chih ka duhmi a si. Sac ralhrang nifatin an thi, an tlaih hna, hliamhma an tuar, hriamnam mipi ralkap nih an lak cuahmah ko timi zong kha van chim chih ka duh. A donghnak kan lut hna lai. KNLA ṭangṭi phu nih Wengwa sakhan an lak. Sac ralkap 40 leng an thi i meithal zun 40 leng an lak chih timi thawngpang ṭha kan theih. KNLA cu zei phu dah an si timi a tanglei kan zoh hna lai i Tayantariya ramṭheng Thayanchong peng chungah sac ralkap nih kum 30 renglo chung umhmun a khur an khurnak Wengwa sakhan cu Karen National Liberation Army KNLA ṭangṭi phu hna nih an lak i sac ralkap 67 an thi pinah meithal zun 40 leng zong an lak chih khawh kong Karen National KNU nih March ni 12 ah phungning tein an thanh. Le ka zong zeidah chim ka van duh ti ahcun atu Falam peng zong ah Chin ralkap nih hriamnam tete thar an lak, ralkap an tha hna. Cu ve bantuk Kachin ram, Karen ram, Rakhan ram te pawl ah sac ralhrang he an thi thluahmah i sungzatlaknak nih a den thluahmah hna. Hliamhma tuarmi an um, an hriamnam tampi an chuh, an chuh hna i a mi le a pemi an tam thluahmah ko. Chin mipi a lawng ding a lawng dong ding kan si lo. Teinak nih hi a van phan ko lai. Kan lungruh kan lungtu rual si law ṭangṭi hna usih timi kha tuzang le chimchi ka van duhmi a si. Tuzang le kan ruah khom cing vial in siseh law thazaang lei tu ah thawngpang thar um seh update tu kho tu ka van zuam te lai. Up here, God bless you all. Have fun, guys.